Ja sam Len, tata. Ja ako ne radim ništa, razumiješ, nije dobro. A opet, ako nešto radim, nije dobro. Pa zato što se to ne događa njoj po meni? Lakše je kad ljudi razgovaraju. Je, je. E, je, je, pravo si. I dobro je da si s njom govorio. Jesam. Imaš malo folije da te vidi tvoje starce i pređeš u BiH. Da vidimo kako su tamo uvjeti, šta tamo nude. Ja ne bi dijete miješao. Nemam ti što tu reći. Slažem se s tobom, ja ne bi dijete miješao, ne bi niko, da ne moram.